Shalom. Perhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas. Namar minggu di Tikyon, horas jala selamat beribadah mahita, tapuji matuhatam marhite ND nomor 505 ayat sada sahatro di ayat tulu. Nomor ND 505 ayat sada sahatu ayat tulu. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi perbadia natumo palangit dohot tanoon. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sude hamu, ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu, rap dohot ibana sude hamu, ale akan marsak roha mida ibana nasai laun. Las de rohaku dia akan mandok tuau, beta hita manopot bagas ni Jahoba. Haleluya. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangulu padumuhon jolma dohot debata upuji hami guarmi jala hudok hami mauliate tuho alani saluhut nabi nahenmi patupahon hanguluon nami saidongani mahami mahite hite asini roham asahu pikiri hami toktong natinonmu dohot hamamatem asahu arsapko kami dosa nami jala asa tubuh di hami haperseawan nasitong jala asa marroha haholongan hami huhut mandok maliate tuho asa olo hami mangihuton ho rodi hamatean ala Tuhan Yesus di hona tama puji-pujian di tonga-tonga di saluhut huria naung tinobusmu marhite-hite mudarmu dan badiai olat nion rodi saleleng-lelengna. Amin.
Marende Maita San Ende nomor 125 ayat 1 dohot ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik pau paton dohot lapatanna songonon ma tarsurat disi patik pau paton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaonom ari maulah hamuna sasiulon muna alayanggo ari papitohoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggodina sadari manang anakmu pe manang borum manang napasom lahi-lahi, manang napasom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutan ni halak pe, namangebati hutam. Aidina onom ari do ditopa debata, langit do tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana, diari papitohoni, dibahen nido, umbahen na dipasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nanai, jala di parbadiai. Dia dolapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Ikon badia do hata ni debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Ima sahatna rap mangido gogo mahita tutuhata taringot tupatiki. Ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon naumbar tupatikmi. Amin. Marende mahita sian ende nomor 680 onom ayat sada sahatro di ayat 2. 680 onom ayat sada dohot ayat 2.
tapa unduk marohata, tatopo tima dosata martanyang mahita. Alea manami jala debata nami nadiwan wagijang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saleling nileleng na doa sini roham, say marpamuati maroham di hajah tahun nami, jala say unang be ingot akka dosa nami, ay jot-jot do hami mardosa di hadapanmu, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite-hite sian pangaleosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangaleosion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaun nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema bagani debata taringot Tuhan sesani dosa. Musat peaka dolok jalahu mutal akarobean alaya anggo parasi rohan ni rohaku nasotupal musat sianho jala pada ni hadame aku nasotupa humordit ni najahoba si asiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende mahita sian ende nomor 110 ayat sada dohot ayat 2. 110 ayat sada dohot ayat 2. Tabegema hatani debata turpuk ni ari mingguon imana tersurat di sada Petrus 4 mamuka sian ayat 12 sahatu ayat 10 sia. Sada Petrus 4 mamuka sian ayat 12 sahatu ayat 10 sia. Songonon ma
Tarsurat disi. Ayat 12. Ale aka haholongan unang majaluk di rohamuna hamohoponi naro manguji hamu unang masongon nasambari di rohamuna. Ayat 13. Marlas ni rohamahamu marguru tu saurmuna di aka haporsuhon nati naon ni Kristusi. Asa dohot hamu marlas ni roha jala mariaia di nagabe patar hasangapon nai. Ayat 14. Martua dohamu molohona istakhamu ala ni goar ni Kristus. Ala songkop tuhamu tondi hasangapon nasian debata. Ayat 15. Unang maadong sian hamu manaon na porsuk. Ala mambunuh manang manako manang marjahat ibana. Manang ala diatoi naso ulawna. Ayat 16. Alai molo adong na manaon na porsuk. Ala halak Kristen di mana unang mahat citrohana alai dipasangap madebata manjunjung goari. Alat ayat 10 pitu ainu ngajupang tikini uhum madabu mamukasian bagas ni debata alai moloju molo tuhita dia ma ujung ni akan naso mangoloi barita nauli nasian debata. Ayat 10 wadu jala molo siho so malua partigori tu dia mata gamon halak naso daulat jalasi pardosai. Ayat 10 siah dibaheni akan namar hapor suhon mangihuton rohani debata dipasahat matondina tu panopa haposani marhite-hite namangulahon nadenggan ima sahatna martuado akan atu mangihon hatani debata jala no peopsa. Amin. Marende mahitam se sian ende nomor 474 ayat 1 2. 474 ayat 1 ayat 2. Tidakon maha porsiatai songa nahina tidakon ni dongata saha porsiaon disandok portibion ratma hitamandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mopalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah naso sadai imanatinu bohon si Maria naga begabean santon di porbadia andorang sobubuhan ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman silatus nama tetar pajol de bana di hau pinar silang natua tu banoturu dong di tanom namulak mangulu di hari patuluhon
nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo nasuhatu dosani, isimai bana pai mambulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsia di tondi porbadia, jala dong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na bayodunya, dohot dia sesani dosa, dohot dia tain mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan nasora sudah. Amin. Tapi gema tikting namasa di bagasan mingguan. Horas madihita saluhna terlumo bima dihamu amang inang nangak kaya nakota nangak kapoparata nadong di tonga-tongan yak kabagas tabe nahita na beribadah secara live di tonga-tongan ni keluarga na pinatupani huriatta atong tahalas somma amang inang saluhna di parsaratta di bagasa sadarion nagabeboy may patabahon ha parsyaotta dohot pahoton paklimatta tu amatta debata. Songot titing namasa do nanayang si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta di bagasan sa mingguon na parjolo ima diakonia pemberitahuan 5.1 surat tentang ibadah di rumah. Pada hari ini Minggu 22 Maret 2020 setelah selesai warta akan dibacakan tentang surat pelaksanaan ibadah di rumah. 5.2 berita duka cita. Pada hari Kamis tanggal 19 Maret 2020 telah meninggal dunia Bapak Dr. Tony Daniel Silitonga, lahir 18 Juli 1961, tutup usia 58 tahun, yang beralamat di Komplek Nusa Hijau, Blok G 12A, RT 04, RW 18, masuk WEK 5. Dan pada hari Jumat, tanggal 20 Maret 2020, telah dimakamkan di TPU Kerkop Lewi Gajah, Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.3 Warta tentang keuangan. Diberitahukan kepada seluruh jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi bahwa warta keuangan akan diwartakan setelah kebaktian minggu berjalan normal. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni huriatta atong di pasu-pasu tuata mahita salutna horas ma Horas. pasatay ma partikenon tu tim kesehatan. Tapulang. Marende musehitasian ende nomor 700 onom mamukasian ayat sada huhut tapasahat peliatta 700 onom mamukasian ayat sada huhut tapasahat peliatta tujulu.
meni debata na sumurong siyan sa luhod na roha. Imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Amang inang na diaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Cupang hita di bagasan minggu sadarion ima di minggu las ni roha nangpe songoron keadaan ni parmingguata ala situasi alai sahak mata binami dihamu kerungan namangida jalan rap marminggu dohot kami di bagas nabi secara live streaming. Hatan itu hata naga bejamita di bagasan minggu sadarion imana nienet maisian pesalmen bidu ono pulusia mamuka mai ayat 20 sahatu ayat 27 Songron mahatan itu hata. Alai nadangoldo yang go au jala mersikor. Sai patipulon ni hatuamido au sogot ali di bata. Pujio kuma guar ni di bata marhite-hite ede. Jala pasangapo kuma ibana marhite-hite puji-pujian. Jadi lomuan maroha ni jahuba disi asamida jonggi manang lobu siti kotaduk na martabirik di idam aka nadangolimai gabelas marohana sida sahirasma rohamuna hamu ale aka na mengalului di bata ay ditangihon jahuba do akan apugus jaladang lea rohana mida bangsona na tarbuangi. Sai pujion ni langit dohot tano odo ibana sugut akalau pero dinasa na mangisir di bagasan hata akai. Ay sai tupahan ni debatado Sion jala paulion na do akka huta ni Juda asa maringan nasida disi jala napunasa asa pinopar niaka naposonai tumiasa sugut jala akka nama kaholongi guarna maringan disi ima sahatna moliatema itu hatan amo kadongan molo tapamanat nian di bagasan guluta tarlumobi ma di zaman si saunarion nagabe makorhon habiaran imasongon virus COVID-19 na masuk di bagasan sada virus na berbahaya jala virus na mematikan ima virus corona. Maulido akapade nabisuk na hutoton piga-piga ahli virus madok memang molo virus corona gudang do. Alai virus na mewabah di tonga-tonga di Portibion na sahat tu tonga-tonga di bangsa do negara ta ima virus COVID-19 na menyerang sistem pernapasan hajol maun menang manusia. Jala moliate di tuhata molo didok presidenta nunga adong obat na dipesan jala omma na pinake anong tua kadongata na hona virus COVID-19
naugodang di luar Jakarta, say omma nagabe parhitian itu hata. Lahom mangaleon hamalumon. Di tonga-tonga ni akadongata, na di Jakarta, na di Jawa Barat, bahkan nunga sahat inna di Bonani Pasogit, di Sidikalang dohot diaka luar na asing, jalan au parah kondisi sahat tu sadarion ima di Italia, di Eropa. Memang muncul do habiaran wajar doy. Secara hajol maun rasa ketakutan, rasa was-was, rasa gelisah muncul oleh karena wabah ini yang tidak kita ketahui kapan kena, dari mana kena, dan kita tidak bisa melihat orang yang sudah terinfeksi, kita tidak tahu. Nabar pudion mengurung diri dohi tadi bagas jabut tabe. Sipata alani habiarata dang biar sasitong na molo halak Kristen. Asa waspada do sasitong na. Natuari belanja mahami. Tu ciroyom. Olah sahak belanja marmasker. Dungi cuci tangan. Ale Roma inang di dokma asing deh. Jol manang gusa ada di pasar idang arong marmasker inang dokter. Bahasa ala memang dang arong masker. Ni sukun ada sumabiar do hamu. Ay mabiar do alay buabe no. Tinda. Ale sa sehat makara sila sudah. Jala godang doang jol mana mengurung diri alani ini. Turpuk di minggu tasadarion memang apa lapas pangatur di debata ima sa pesalmen bidu ono pulsia mamuka mesian ayat 30 satu ayat 37 dan alani kebetulan memang odo nagabe satu motivasi sian hata ni debata asa unang tatahu tak kita asa unang babiarhu hita di bagasan nguluta jamita di bagasan tikion ima sa jamita na marhararoan sian na poson itu hata ima si Raja David namangido tangiang haluaw ni bana di hapor suhon na tinaon na. Aha hapor suhon na imana di bagasan honalili imana. Jala hapor suhon di gopar hon imana molo tabaida di ayat sada satu ayat 4 sahira nalonong imana di bagasan air tenggelam. Ima hapor suhon na digambor ni mana. Ino makana di bagasan terpukta di ayat 2 ayat 3 di dok nunga pola lonong au tu bagasan gambolisok so adong hajong-jongan nunga pola tolhas au tu litong lu laut akan na bagasi jalan dilikupi galubang iau artinya tenggelam. Dan adong nagabe siti oponna. Dan adong nagabe inganan siti geonna. Jala hidir di hilala imana. Daya obat didok nunga macai mahi wali Tuhan. Nunga pola mahi yang aru-aruku. Nunga pola lotot mataku. Makah lumur de mataku. Ima hapur suhon na di tahun imana. Jala di gaupar hon ibana musai di ayat 5 tumorob dosian obuk ni uluku akan nama kosomau. Suada paralaan akan agogo pe mangagwaw akan musukku pangalajak abuloku donang na so hudok hudobo. Ina imana.
diburu dengan rasa tidak bersalah. Omma pengalaman ni si David. Dikejar, dilojong. Danga dong inganan ibana lau martabuni. Danga dong nanggosada penagabe mabela ibana. Ido makana nakane hudok marhite terpukta ayat 2 1 ayat 2. Di bagasan hapur suhonai digabor ibana nguluna naing tenggelam di bagasan sebuah laut. Alaina perlu si ida di bagasan terpukul atik pesongoni hapur suhon ibana songoni parir ni nguluna. Saya di jauh ibana do debata ala di boto ibana hola sada do sa pangaluan ni goluna ima hola debata jahuba. Hola debata do na boy mangurupi ibana. Idopan na mangido ibana tu Tuhani ale Tuhan urupi au. Ale Tuhan palua au. Omma de deona. Dan terpangasahon ibana jolma. Alai tu debatado pangaluluan nai. Itu makana di buku edeta. Tu debatado pakiri moki di tanolap ng awang-awangi. Di boto ibana hola tu Tuhani do pangalulona nang petorok akka jolma. Nama buru ibana, nama kasogohon ibana, alai tu debatado pangaluluan. Ido makana molota ida dia ono di pidu ono pulsion amu akamang inang. Adong tolu bagian nasobu terpisahan. Imana perjolo alu-alu nisi perpesalmen alamanaun hapur suhom. Dungi mangido ibana di tangiang haluau nasian debata. Dungi di paposon ibana rohana mamuji debata ala di boto imana dang sadia leleng nai rodo pahaluaun rodo padonganion nasian debata naso harbilangan di jolma. Tuhan akan segera menyelamatkan. Tuhan akan segera mengirimkan bantuan pada saatnya. Tidak ada kata terlambat karena bagi Allah semuanya akan indah pada waktunya. Awang inang tarlubobi di bagasan bangsa dengarat tahun. Minggu nang salpu takas to di jamitai ima sian rom bidualu ayat 10 1 ayat 25. Hapor suhon na didok ni si Paulus dang alani parsahiton. Dang alani hapoguson. Dang alani wabah. Ali hapor suhon na didok ni si Paulus di Rombi 2 ayat 11 ayat 25 molo mate hapor siaun ni jolma. Molo diorai halak lahu mamuji debata. Alenang pesongoni di bagasan terpukta sadarion lapa ingotok kita di hamu akamang inang sotong babiar sotong tahu tak kita diaka situasi namasa di tonga-tonga di bangsa negara. Karena semuanya tidak terlepas daripada rencana Tuhan dan bagaimana Tuhan akan melepaskan setiap orang yang percaya. Alai unang uji Tuhan ini. Jangan pernah sedikit pun mencobai Tuhan. Ya, unang alani porsiado Yesus dorong aku indah. Lawi mana-mana tu dia. HP hona. Ya. Nah di dona di bagasan terpukau di bagasan hapor siata kita harus percaya kepada Tuhan, kita harus berserah kepada Tuhan, tetapi kita harus bijak
melihat situasi, melihat kondisi, dan bagaimana kita harus bijak dan menghindar dari situasi yang mencekam. Ya. Tadopi doangi, tadopi. Kita hadapi sekarang, kita hadapi. Tapi bijaklah. Itu makanya do Yesus, ya, bisuk mahamu songon uluk marroha songon darah pati. Ya, bisuk songon uluk marroha songon darah pati. Molo uluk, molo ning mangalah si tala sialangon na sodui. Dan gosa-gosai mana tidak sodui. Ipai ma ibana do sa di hari adong tikina napas. Iko soli do boluta. Nah, mua kamanginang naria holongan di bagasan Tuhan Yesus, mari kita semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Unah pula mabiar. Pesalmen bidusia pulsada ayat 4 sahatu ayat 5 didok sai ulo sonna do hodo habongna. Dalam marhapurusan tutoro ni hatir naido ho tau lobu-lobu do pangodiangan do hasitongan nai. Dang pola mabiar ho maradopon songgok-songgok borngin, maradopon sumbia nahabang arian. Artinya engkau akan dilindungi oleh Tuhan. Untuk itu saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, jemaat yang ada di rumah, mari sama-sama kita bersatu di dalam doa, di dalam pengharapan, di dalam hati yang tulus. Mari kita mendoakan kiranya Tuhan campur tangan. Kiranya Tuhan membasmi semua virus yang ada di tengah-tengah negara dan bangsa kita ini, yang membuat banyak orang ketakutan. Dan percayalah bahwa semuanya akan indah pada waktunya, semuanya akan berjalan dengan normal seperti biasa pada waktunya. Tetapi kami menghimbau saudara-saudara, Bapak Ibu, mari kita menjaga diri. Mari tetap kita waspada. Mari kita mendengar himbauan daripada pemerintah. Tetapi di atas semuanya, mari kita pakai doa dan mari kita pakai bahwasanya iman kita kepada Tuhan. Percayalah bahwasanya Tuhan yang melindungi kita, Tuhan yang selalu menyelimuti kita di bawah tangannya yang maha kudus atas segala virus yang ada di tengah-tengah negara kita ini. Amin. Mertaya kita. Jehovah di mata amanami di bagasan Tuhan nami Yesus Kristus. Mauliate ma nuaing di pasar hamid rupamu ali Tuhan. Nang ditangi hok kami hatam rabadiai di bagasan minggu sadarion atikpe takas do ali Tuhan. Diidaho keadaan di tonga-tonga bangsa dohot negara namion dohot disabdo akadongan nami di luar portibion. Imana mewabah virus COVID-19, virus corona na membuat hosani akadungan nami no kurang. Jala sahat donuaing tutonga-tonga ni bangsa negara nami onali Tuhan mewabah jala nunga pula gudang akadungan nabi namoding alani. Ali Tuhan atikpe dibuat pamaret tanami rodi huriam sada keputusan asa unang marpungu-pungu laho memutuskan rantai wabah COVID-19 termasuk ma di tonga-tonga ni huriam harga BP jalalurah sadarion
Atik POT kami naroto bagas joromon alepos rohanami. Dang nama kurangi haporsyon nami ali Tuhan molo tung pe akadungan nami ruas ni huriam marbinggu di bagas jamu nabe. Marhite-hite live streaming. Sian dunia maya na diselenggarahon ni huriam. Posdor hanami saroha jala sahaporsiaw do hami ali Tuhan. Mamuji pasangapon guar muna bade atik pe di bagas jamu nasi dabe. Ali Tuhan moliate ma dihatam na bade. Namar hararuan sian naposom parpesalben. Di hati dakon ibana do di bagasan hapur suhon ala ni pangalilio ni akajolma nama kosong ibana. Dia luluhon ibana do hapur suhon nai doh natinaon nai tuho ali Tuhan. Dipangi do ibana marhite tangyang na ima tangyang mangido haluwaon asa paluwaw mo ibana siyan nasa hapur suhon. Jala dipuji ibana do guar mo ali Tuhan di bagasan hapur sohon nai. Maulian tema sada kesaksian na luar biasa maon ali Tuhan di tonga-tonga di guru nabi. Manang aha penamasa asa unang hata habiarak kami. Asa setotong di pasat hami diri nami di pasat hami ngulu nami holan turupa munabadi ali Tuhan. Nang pe maceragam hapur suhon na di tahun kami. Alepos doro hanami manang dia pe ali Tuhan. Tuho mahupasat kami. Palua mahami ali Tuhan. Terlumobi bangsa do negara namion. Sian wabah virus COVID-19 na marajalila. Jala mauliate ma Tuhan. Saya cari maakapat de bisuk dohot sudia ka tenaga medis pargugui nasida lahu merawat sudia ka pasien na terinfeksi COVID-19 jala ho matotong Tuhan na mangalehon parbinotuan tuak ka tim medis imanang dibagi hami barita nunga jupang obat lahu pamalupon akka jolma na terinfeksi virus COVID-19 Tuhan pasu-pasu maubati asa ima gabi parhitian mo mangaleon hamalumon tuaka dungan nami songoni manang hami ali Tuhan saya jagai mahami marhite tangam mo na badi linggomi hami ali Tuhan. Saya pada maka sahid, saya pada maka habiaran. Saya leho matu habi roha na bisuk, doho pikiran na yas, asa lebih waspada hami ali Tuhan. Lahu madalani ngurung-ngulu nabi sianu parian. Talumobi diakar ruas ni huriam, doho naposamon na dibagasan parsahidop pe Tuhan. Asimaruham tangamu na badiema paherbak ko tu hami sa luhud na laho pamalupon hami sen parsahiton nami mabuat parsahiton na dong di pamatang nabion asa malum hami Tuhan gajang umur nami jala subuhi hami asa gabi habauran di pasu-pasu tuak kedongan nami na humaliang moliate mali Tuhan saat diho mangulu dohot to din nami pasu-pasu akarwas ni huriam na di bagas nabi. Ramoti nasida dia ka ulaw na. Pasu-pakso akan namar ulang tahun. Doh namar ulang tahun pernikahan asi maruham ali Tuhan. Talumuwi ma di yanakon ni dongan nami ng jumolo borhat siyan tonga-tonga ni Portibion. Ima boru nami, ima peparan ni ama nami Dr. Tony Silitonga na hinam.
na somarama sopot somarina musiali Tuhan. Dunga di mana sida. Tuhan homa gabi ama, homa na mengajari na sida, homa na mengalingkumi na sida, homa Tuhan na saya totong mengaradu tinguluna, asa homa totong Tuhan mengalian kugu, mengalian pangapulion, doh dami na sumurung na siako. Tutong atong gani nguluni buru nabi na tului, tuhoma upasat nabi na sida. Muliati ma Tuhan homa tangyang nami. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami itu rupamu. Amin. Mari di mahita, mari di hita. 760 laos tapasahat mapiliata. Datangnya aku mapilianta martangnya kita. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo harawan di saluhut seliau-liau nadinggan dohot nasa ulibasa na maulidus. Hupasat hamima siana nilon bitu hame pilihan nami tuho. Sejalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasi yang hami pedianun. Pati pulhon harajanmu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Puhai marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami, gudang ni silihon-lihon mitu hami, asalam kirkir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Adia manami na di Banua Gijang, saya binar badia maguarmu, saya rumah harajaunmu,
Sesat malomo di roham di banua tongol songon di banua gijang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidungan namar dosa tu hami. Una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Disodakon Tuhan di Batama buhina Tuho. Jala asima rohana midaho. Diropakon Tuhan di Batama buhina Tuho. Jala di pasor honma damena tutodim. Amin. Salam. Horas.